Var ekki þessi Ígúlfur Jón? Það kveði hana. Það var að fara. En hinni. Finnur þú veist hvernig þetta fer með menn? Hann er fljótur og þú. Það veit ekki þetta vel. Jæja, Palli. Nú er komin nýr stóðustur hérna til ykkar í Austurkot. Já, hann er komin innan Glóðafíkir frá Halakoti sem að ég held að allir þekki nú eftir sérstaklega eftir landsmóts sigurinn í fyrra, Rökkvasonur. Og hann verður hérna í húsnotkun eða? Hann verður hérna í húsnotkun, allavega fram í miðjan júní, svona cirka. Síðan á hann að fara vestur í 2 gangmál þar eftir það. Ok, og hérna hér í Austurkot, komnir einhver smá kanónur í rektunni? Já, maður hérna... Það eru bara 2 aðalmennirnir. Rektunum en ársins í nokkur skipti. Já, í bak og fyrir. Bak og fyrir. Já, já, það er ekkert skrítið að menn sæki svona hest, því að hann hefur náttúrulega, bæði fyrir utan það hvað hann er góður sjálfur, þá hefur hann náttúrulega svo mikið á bak við sig, langt aftur eiginlega, hann er ekki tilvílinn þessi hestur. Nei. Þannig að ég held að það sé svolítið svona sem að menn hljóta að vera að horfa svolítið í. Spurðu það á því. Spurðu það á því. Gunni, þú ert mættur? Já, ég er mættur. Og nú ætlum ég að spyrja bara, af hverju velur þennan hest? Þú sem ræktandi til margra ára. Það er fyrst og næst að ég er hérna með alveg þrælgóða fyrstuvöluna meri, hann er Dalvöru, sem er alls til Dalvas. Og ég er bara að trúa því að hún eftir að passa vel á móti þessum gæðing sem svo sannarlega er. Og fá þarna flottan klárist, mýkt rými og fas og frábæran vilja. Hestur bara sem að snerti held í hjörtu allra hestamanna á síðasta landsmóti og landsmótinu þar á undan. Svo skemmir nú ekkert fyrir honum ættirni, það eru hross sem hafa verið að standa sig vel í kynbótasýningum og keppnum og þannig maður getur vænst þess að vera að fá hesta sem eiga eftir að sigla með manni svolítið inn í framtíðina, bæði í ræktun og leik og keppni. Já, en þú ert að segja þarna að þú ert að rækta klárhross? Já, ég hef alltaf ræktað klárhross með og þau eru sko aldeilis gulls í gildi að rækta þau og það þarf að halda aldrei flórunni við og við þurfum að hafa hesta í öllum greinum og breytileika. Vantar ekki einmitt núna fjórgangara í landslið? Jú, það vantar sárt held ég, sterkan fjórgangara, þegar maður sér hvað er í boði úti að það verður bratti við en þeir verður ekki til nema séu ræktaði líka eins og annað. Hvað ertu búin að vera oft á ræktunum maður eða þið frúin? Ég held að það séu komin eitthvað 5 skipti. Þannig að þetta kannski hjálpa til en hér við hliðina verður nú samkeppnisaðilinn og þið mætið undir sama hestinn. Hvað ert þú með undir klárinn? Þú ert með 2? Ég er nú bara bílstjóri hérna sko. Ok. Konan á þessar merar. Já. Eða það eru skrifaðar á hana, við eigum þetta allt saman. Já. En þetta eru, það er nú komið reynsla á þessi er búin að skila mörgum góðum. Hver er þetta? Fullorðið hrissa, þetta er hún Gríla.
Þetta Gríla. Móðir til dæmis Álfadísar og það voru nú 3 í bara háfestivalundaninn í fyrra. Já, já. Og það stemt á að sýna undaninn í 4 ára rissu núna, sem mjög góð. Þannig að þú kemur með bara eina af þínum bestu meirum. Já, það má segja það, hún sé hérna þeim rissi. Og hvað hérna þessi brúnskjóta? Hérna svo rissa undan Álfadísi og Suðra, þetta Hilladís. Fór í fínan dóm, 5 metra gömul, þessi. Og þú kemur 2. Það út af því að þú ætlar að taka rektornatitilinn núna eftir 4 ár? Já, það vegna þess, sko. Þannig að Gunni þarf að setja á kerru og ná í eina í viðbútt. Hvað heldur að vera konar marga þegar frá búinum ef þú fréttist að hann kom með 3 ár? Já, það Bætir þú í? Já, ég get alveg gert það, sko. Ég kem til með að gera það, ef hans fer og sækir meira, þá sækir ég bara meira. En eins og Gunni sagði hérna áðan, þá þetta frábær hestur og það ekki bara að það sé með hár og góður kynbótadómar á þessum hesti, heldur öll flóran á bakveiðan, það eru keppnisós. Já. Og ég algjörlega heillaðist að þessum hesti, og það einu sem kom að bakonum og það var verulega gaman, en að sjá eigandan ríða þessum hesti úrslit 2011 fannst mér frábært. Þá datt mann í hug ljóðlínan, hún ekki eftir Einar Ben, og maður á hestbakki kongur stund. Þetta var, það var unun að sjá hvað þeir áttu létt með þetta. Já, það má eiginlega segja að Einar hafi, það má segja að hann hafi unnið landsmót 2 svar. Því að þegar hann vann B-úrslitinn, það voru eiginlega eins og hann hafi unnið landsmót. Já. Og stemningi var það gríðarlega í brekkunni. Hún var mikil. Og svo vinnur hann í Reykjavík. Já. Glæsilega. Já, og lagði náttúrulega, hann gerði það og það var mjög glæsilegt, mjög eftirminnilegt hvað þeir áttu auðvelt með þetta. En svo hesturinn er svo auðveldur og hann er svo, maður sér það svo vel hvað geðslagið er alveg frábært í þessum hesti. Já. En Gunni? Ég temja eitt fóla undan þessum hesti sem að, já, við eigum að 4 ára gamall. Já. Og það er yndislegt geðslag. Já, ok. Þannig að þú hélst undir hann áður? Já, ég á undir hann. Og fæ undir hann 2 fólund núna eða við fáum undir hann 2 fólund í sumar og höldum svo áfram. Glæsilegt. En Gunni, þú veist nú mikið ættir eins og Bergur, en Einar tanti af hans líka, þegar ekki? Jú, hann keppti á heimsmeistaramóti á honum Funa frá Skálá. Já. Var þar annar minnir í tölti og bara alveg rétt við horfnið að sigra á þeim tíma. Glæsilegur hestur, flottur og fimur töltari, sérdilis alveg. Svona fríður, hafði skemmtilega framgöngu, hágengur og mikil mýkt í honum. Það var hans aðall. Og svo náttúrulega munum við öll eftir hafanum í hina ættina þegar hann Otri, sem hefur náttúrulega verið gefið hennar sprengikraft og náttúrulega orðið mikil áhrifavaldur í hrostarættinni með sínum genum. Þannig og svo má ekki gleyma því hún Glóð, hún var náttúrulega alveg einstök fyrir glæsileika og flottleika og það er svona keppnishesta lúk sem er hérna alveg hreint umræðum í kringum hann og það heillar og náttúrulega það er vilji og mýkt og rými, þetta er svona gæðingur í fremstu röð og ég veit að við Bergur hefum eftir örugglega að mætast í göngunum í sumar því að ég heyri að hann er ekkert að byrja að nota núna, hann er að fá fullt undan, þannig að ég trúi því að við verðum einhvern tímann og megum eftir að mætast upp á Fellsöxl við Akranes í sumar og vera að læða þarna inn meirum, en hann verður þar á vegur Hrossafjöldssamtaka Vesturlands í allt sumar og ég veit að menn er eftir að fjölmenna með sína bestu hryssur þangað, það er bara málið, er það ekki Bergur? Jú. Þannig við skorum alltaf fjölmenna bara. Og einu megum ekki, við skulum minnast á það líka að það var ekki bara Einar gengið svona vel að þessum hesti á síðasta landsmóti, heldur dóttir hans var bara í baráttunni með í toppbaráttu í unglingaflokki á systir hans. Já. Undan henni Glóð líka. Stórglæsilegir hrissu. Hér eru gæðingar mæður á bakvið klárinn. Já. Það er mikið að sækja. Það er mikið að sækja og sem má ekki tala nú ekki um föðurinn. Föðurinn að þessum rauða hesti, hann rökkva. Já. Alveg töltari þar og rými. Já, eftirminnilegur hestur. Herri, ég sé til hamingju með að hafa valið rétt.
þið vinni báðir lottó. Já, það er ekki alveg klárum vinningur að vara þetta hérna í meirina hjá mér. Já, en síðan hérna eitt í þessu líka, það þarf að temja þetta og þið eru nú konur með reynsli því að þið að temja þetta sjálfur sem kemur undan þessu. Ég er örgulega stjórna því. Ég reyna það er engin vandi því að gæðslaði þarna í þessum hesti þannig að þetta verður flott fyrir gamla menn. Til hamingju. Takk fyrir. Þess.